Arambai Teng-Gol gi Thoumee sing phajin punjinduna leibak irang haunaba lengakna singbiganu NIA na phajin kiba Arambai Teng-Gol gi Thoumee mari athuba matamda condition amata yauduna Thadok-Kadabani karigumba Thadok-trabadi mama oibi singna akanba khongjang changsinnaba sem saba loire haina lamlong kaithel phambi apunba nupi lupna cheksinwa thamlakli Yushu lamlong kaithel phambi apunba nupi lup amadi maira paibi khuraina sinduna Arambai Teng-Gol gi Thoumee mari NIA na phajin kibagi thawong ado yaningdaba phongdoktuna lamlong kaithel da wakat mifam chathakre mifam aduga mari leinana lamlong kaithel phambi apunba nupi lup ki president RK Dhanapati na hai Arambai Teng-Gol gi Thoumee sing ase kumjali singani kunhumdoi gi me ahumdagi kuki singna yelho furup singda landa rakliba ase mayoknaduna maraibak majati kanjanaba honarakhiba micham ngaktani leibak asigi miyam ngaknaba leiriba lamdam asigi luchingba singna micham miyam ngak senba ngamlaktraba matamda Arambai Teng-Gol gi Teng-Goloi singna achauba thodang loduna leibak ase ngaklakhibani marak sida Manipur gi governor Ajay Kumar Bhala amadi lamdam asigi luchingba singa yanakhiba amagi makhada Arambai Teng-Gol na pairamba khusu khutlai sing adu kumjali sing ani kun mangada thingatkrabani khutlai pikhatpa loiraba matungda Arambai Teng-Gol gi Thoumee sing phaba haurakliba asi kari maram leibagino Arambai Teng-Gol gi Thoumee sing phajin punsil lakliba asidi lamdam asigi yelho furup sing namthanaba India lengakna silakpa lalong amani Arambai Teng-Gol thorakhiba asi state amagi mathakta lantanaba thorakhiba natte kukina maitaida landarakhiba adu mayoknaduna masagi majati mafurup kanjanaba chongthorakhibani maramaduna Arambai Teng-Gol gi Thoumee sing phaba punbagi thabak chathaba yaroi karigumba phaba punbagi thabak chatharaklabadi mama oibisingna akanba khongjang changsinnaba sem saduna leire haina mahakna makha takhi Central government is yengbirakaba state se Manipur state se leibak sing ngakpi dabadagi isa sing thongraga ilaiba iramdamgi mama masak kannaba tholokane Quran gi tholokane ti atuba state lamlok sange lan dagin tholokane ti Arambai singje masin leibak khangbi gadamni aduna Arambai cha sing phagi basi thadok to sukya yaroi karuma condition am to sumoy thamba yaroi makha tar pa Arambai tharagadi amukka phagalagadi asawa ihau ma batun to bane bakhoida amadi barja khoina sukya su yaro khoi leringedi Hujing Arambai gi angang ahum phari basi cha ahum phari base mukoi darani hai dara dingin da moi ahum mari dani maming yaurisi atai di maming hadokni hai akoin phangwa pawda adana phari ba khodi mak athu ba matan da hadok biro